Kesempatan kali ini saya mengulik lagi lagu Fata Morgana yang sudah di request oleh teman-teman juga. Di lagu ini saya main di nada dasar D, ya. Suling yang saya gunakan ada dua, yaitu suling D sama suling C bass, semuanya yang besar. Kalau teman-teman tidak punya yang besar, pakai yang kecil juga tidak apa-apa, juga bisa. Yang penting suling C dan D. Untuk intronya kira-kira seperti ini kalau pakai suling D bass ya. Kira-kira seperti itu. Saya ulangi lagi. Jadi ada yang setengah di sini di jari tengah ini buka setengah juga. Lalu di intro juga bisa pakai suling C temennya. Kira-kira seperti ini. Nah, kira-kira seperti itu. Enaknya di sini kalau pakai suling C tidak ada buka setengah atau setengahnya itu tidak ada polos lah pakai polos kalau pakai suling C ya. Jadi buka tutupnya itu tidak perlu pakai yang setengah setengah tidak ada, jadi langsung polos seperti ini. Enak seperti itu, pakai suling D juga bisa. Jadi kalau seandainya pakai suling D, kalau teman-teman belum belum punya suling C, pakai suling D dulu. Cara ngambilnya seperti ini. Langsung dari nada D-nya. Langsung buka tiga. Buka satu, langsung tiga. Ya. Kedua. Tutup tengah. Jadi yang di atas digerakkan sedikit. Tutup lagi. Kira-kira seperti itu. Tapi saran saya untuk di lagu ini teman-teman yang untuk pemula pakai suling C aja dulu ya. Karena di suling pakai suling C ini tidak ada buka tutup setengahnya. Polos. Seperti itu cara ngambilnya, seperti ini langsung di pelan aja ya, langsung gerak lambatnya saja. Dari nada D langsung dibuka, buka satu, langsung tiga. Buka semuanya. Ulangi lagi. Jadi yang untuk di atas ini dipukul sekali lagi. Tapi agak cepat ya. Jadi dipukul lagi sekali lagi. Nomor duanya. Pukul lagi juga. Seperti itu.
Lalu setelah itu ref, kita masuk di ref. Di ref ini tetap pakai suling C, kira-kira seperti ini sobat. Seperti itu kira-kira cara nguliknya seperti ini. Pelan saja. Nah, kira-kira seperti itu sepertinya cara ngulik di lagu ini. Kurang lebihnya saya minta maaf untuk yang sudah subscribe. Terima kasih. Yang belum subscribe, silahkan subscribe. Jangan lupa share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat.